Һаумыһығыҙ? Ултырығыҙ. Бөгөн беҙ ялғауҙарҙың дөрөҫ әйтелешен өйрәнәбеҙ. П, ып ялғауҙарына бөткән хәл ҡылымдар аҙағында бөт, бөттө, бөткән һүҙе килһә һәм ике һүҙ бер интонация менән әйтелһә, П өнө төшөп ҡала. Ә Б өнө дөрөҫ әйтелештә йомшаҡ В өнөнә үҙгәрә. Мәҫәлән, уҡып бөттөк тиеп яҙабыҙ, уҡып бөттөк тип әйтәбеҙ. Килеп бөттөләр, килеп бөттөләр. Йыйып бөткәс, йыйып бөткәс. Һөйләп бөттөңмө? Һөйләп бөттөңмө? Арып бөттөм, арып бөттөм. Ҡайтып бөткәндәр, ҡайтып бөткәндәр. Иҫкәрмә! Бар, бир, бөт һүҙҙәре п өнөнә бөткән исемдәр аҙағында килгәндә, дөрөҫ әйтелештә п өнө лә, б өнө лә төшөп ҡалмай, асыҡ әйтелә. Мәҫәлән, китап бар, туп бир. Был осрақта китабар, тубир тиеп әйтеү дөрөҫ булмаясаҡ. Миҫалдар ҡарайыҡ. Мин барып ингәндә улар ашап, эсеп ултыралар ине тиеп яҙабыҙ. Ә һөйләгәндә, Мин барып ингәндә улар ашап-эсеп ултыралар ине. Сүп өҫтөнә сүмәлә. Сүп өҫтөнә сүмәлә. Быны миңә Хатип әйтте тиеп яҙабыҙ. Быны миңә Хатип әйтте. Зәйнәб әбей сәй эсеп ултыра, тип яҙабыҙ, әйтелештә Зәйнәб әбей сәй эсеп ултыра ине тибеҙ. Бөгөнгә ошолар, һау булығыҙ.